swarga Ranghyang Hyang Brahma, duaning sampun puniki kapanggih indik Ida Hyang Ibu. Kali mangkin ngiring sareng-sareng nyumbung ring Kandang Putra Kandang Putra Bali. Dumugi jagat negara kembang limpah ring dinawi, natan sindang kirang sandang pangan muat kita. Nah, saja terus. Nah, mapan dane. Somiang Buta Kala Buta Kali, pang sing ana beda, sing natan anu jagat. Yen samangkana kadi jeraga kuwi ngandika. Apa niki mangaran katantuan di Kandang Barong Suari? Kaya wénten tios puniki wantah wénten ring kecaping sastra, pinakadi katantuan punika Barong Suari. Wenang anyungnya Buta Kala Buta Kali maring Kandang Wuku Dunggulan, antos beduk tigon kang. Wenang Ida Betara Iswara tenun ka mercapata nyomya ing Kandang Kala Buta Kala Buta Kaline. Di wuku Dunggulane. Lah, kita bali jaraga. Aluh kuwi ngandika mangke sira Hyang Iswara lan kaya anyomya lamah kaya arupaksana pada kalang sampun. Jangan dulu. Coba ada, jangan. Aduh, ada ya. Baru sudah tahu waktu pada nira ni. Bang, malu apa pada ni, Bang? Apa tadi ya, Bang? Aduh, tadi dia. Nah, ada gerakan sudah. Palungguh Hyang Brahma.